Dzień dobry. Dziś kontynuujemy naukę najczęściej używanych przymiotników w języku niemieckim. Zapraszamy. Alt. Stary. Powtórzmy. Alt. Stary. Jum. Młody. Powtórz proszę. Jum. Młody. Szwie. Ciężki i trudny. Powtórzmy. Śmija. Ciężki i trudny. Leicht. Lekki, łatwy. Przećwiczmy. Leicht. Lekki, łatwy. Cztak. Silny. Powtórz proszę. Cztak. Silny słaby, powtórz proszę: słaby, twardy. Przećwiczmy wymowę: twardy, miękki. Raz jeszcze, miękki. Laut głośny Powiedz to jeszcze raz. Laut głośny Lajze cicho Powtórz proszę. Lajze cicho Schnell, Szybki Powtórz proszę Schnell, Szybki lamsam, wolny, utrwalmy sobie, lamzam wolny, schön, ładny, piękny, jeszcze raz, schön, ładny, piękny, hübsch, ładny, piękny, jeszcze raz, hübsch. Ładny, piękny. Heslich. Brzydki. Przećwiczmy wymowę. Heslich. Brzydki. Reich. Bogaty. Powtarzaj za mną. Reich. Bogaty. Am. Biedny. Powtarzaj za mną Am, biedny. Toja drogi. Utrwalmy sobie. Toja. Drogi Bylich. Tani. Powtórz, proszę. Byliś, tani. Zauba. Czysty. Powtarzaj za mną. Zauba Czysty. Schmutzig. Brudny. Powiedz to jeszcze raz. Schmutzig. Brudny. Trocken. Suche. Raz jeszcze. Trocken. Suche. Nas. Mokry powtarzaj za mną nas mokry zisia bezpieczny powtarzaj za mną zisia bezpieczny Gefährlich. niebezpieczny powiedz to jeszcze raz Gefährlich. niebezpieczny fol pełny. Powiedz to jeszcze raz fol pełny lie pusty przećwiczmy lie pusty direkt bezpośredni przećwiczmy direkt bezpośredni indirekt pośredni. Powiedz to jeszcze raz. Indirekt. Pośredni. NET. Miły. Przećwiczmy wymowę. NET. Miły. Angeniem. Przyjemny. Jeszcze raz. Angeniem. Przyjemny. Frysz. Świeży. Powtarzaj za mną. Frysz. Świeży. Prima. Wspaniały. Wspaniale. Powtórzmy. Prima. Wspaniały. Wspaniale. Fraj. Wolny. Przećwiczmy. Fraj. Wolny. Kaput. Popsuty. Przećwiczmy. Kaput. Popsuty. Uby. Zły, niedobry. Powtórz proszę. Uby. Zły, niedobry. Fertig. Gotowy. Przećwiczmy wymowę. Fertig. Gotowy. Bereit. Gotowy. Powtórzmy. Bereit. Gotowy. Modern. Nowoczesny. Powtarzaj za mną. Modern. Nowoczesny. Richtig. Odpowiedni poprawny. Przećwiczmy. Richtig. Odpowiedni poprawny. Echt. Prawdziwy. Jeszcze raz. Echt. Prawdziwy. Zelcam. Dziwny. Przećwiczmy. Zelcam. Dziwny. Czas na praktykę. Przećwiczmy teraz nowo poznane słowa w zdaniach. Diese Aufgabe ist sehr schwer. Ich kann es nicht machen. Ihre Wolldecke gefällt mir sehr. Die ist so weich. Es regnet so stark. Ich bin ganz nass. Warum habe ich keinen Regenschirm mitgenommen? Haben Sie schon Herrn Müller kennengelernt? Er ist so nett. Jeśli chcecie być na bieżąco z lekcjami, zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.